Peue na peureunah na teumanyong, "Meunyoe lôn meuninggai uroe nyoe, peu kheueh lôn tamong lam syeuruga?" Soai nyoe kon mantong ureuëng jahat atawa ureuëng gét, tapi keu mandum manusia, teumasok gata dan ulôn. Mandum ureuëng meucén that bak geupreh-preh meulahé aneuëk atawa hai laén nyang jroh. Tapi, peu kheueh na ureuëng meucén bak geupreh-preh maté? Keubiasaan jih ureuëng yo dan teumakot watée geudeungoe ureuëng maté. Sang hana mungken meunyoe na ureuëng ijak preh-preh maté. Pakon? Ureuëng-ureuëng meurasa takot geumarit teuntang maté, kareuna takot geuhuköm lam neuraka akibat desya. Jeulaih that mandum umat meuagama hawa tamong lam syeuruga. Sayang jih, ramé umat meuagama hana yakin tamong syeuruga. Islam geupeurunoe, hana meusidroe ureuëng nyang teupeue peu kheueh gata tamong lam syeuruga atawa neuraka. Kareuna takdir Muslim tamong syeuruga atawa neuraka, ka lheueh geupeuputôh lé Po teu Allah. Allah jeuet geupeusesat soe mantong nyang geukeuheundaki, dan geubri peutunyok keu soe nyang geukeuheundaki. Quran Surat 14 ayat 4. Meunan cit Quran geupeugah keu ureuëng Muslim dan Muslimah, "Dan hana meusidroe lam kawöm gata nyang hana jak saweue neuraka." Hai nyoe dari Po teu Allah na kheueh ka lheueh geupeuteuntée dan geupeuputôh. Quran Surat 19 ayat 71. Jadi, pakiban cit ureuëng Muslim tamong lam syeuruga? Jawaban jih na lam kitab Injil. Isa Almaseh geupeugah, "Keubiet beutôi-beutôi nyang Lôn tuan kheun nyoe, ureuëng nyang jisimak peue nyang Ulôn peugah, dan meuiman ubak Gobnyan nyang utus Ulôn, ureuëng nyan na udeb seujati ngon keukai baka. Jihnyan hana teuma teumakot, jihnyan ka leupah nibak maté dan meuteumé udeb." Injil Yahya 5 ayat 24. Nyoe kheueh jaminan dari Po teu Allah, saboh jaminan nyang geubri lé Isa Almaseh bagi sibeurangkasoe nyang teurimong Gobnyan. Peucaya kheueh ubak Tuhan Isa, gata teuma seulamat, gata dan mandum ureuëng nyang na lam rumoh gata. Injil Kisah Para Rasul 16 ayat 31. Allah geunaséh gata. Nyan kheueh seubab jih Gobnyan geupeuseulamat gata seubab gata meuiman ubak Isa. Seulamat nyang gata rasa nyan kon lé seubab hase useuha gata keudroe. Nyan na kheueh anugeurah Allah. Injil Efesus 2 ayat 8 sampai 10. Isa ka lheueh geubuka rot ngon harapan. Gata peureulée neujak bak Gobnyan ngon até nyang damai, meungaku desya, peucaya dan neuteurimong Gobnyan sibagoe Junjungan dan Juruseulamat. Mulai saát nyoe, nan gata ka geutuléh lam buku keuhidupan di syeuruga. Tamong syeuruga dan teurimong amphon dari Po teu Allah kon lé mudah-mudahan. Nyan ka pasti bak watée gata meuiman dan geupeucaya keu Isa Almaseh.